Partners. Pero mientras tanto, nuevo construido compact del police na talugsangay. Ya inaguraya. Joe Rebollos na detalye. Report del Pueblo. Nuevo compact del mga pulisya konstruhi baho na congressional funds del kongresista Lilia Macrohon Nuño na barangay Talugsangay, ya inauguraya del Domingo aga. Durante la inauguración, presente el City Police Director Angelito Casimiro y Police Superintendent Ariel Huesca, el jefe del Public Safety Company, quien ya encabeza con el ceremonia. Na mismo tiempo, el congresista Lilia Macrohon Nuño ya elaborar importancia del compact na Talugsangay para nakulyanan pulis, y este para puede vigila y para prevenir con el mga mal elementos alrededor del mar. So necesita kita police na diaton community. They need a place where they can stay and where they can entertain kasi mga complaints del mga vivientes aquí. So hindi lang este habla kita man monitor con el barangay Talugsangay. Kasi to are just very near Sakon Island. Pwede tamin kita man ay man mira tamin kita in case necesita ayuda el Sakon Island. Tiene pide auxilio, más pronto llega el auxilio si aquí sila sa Talugsangay. El oficina tiene dos cuartos, dos double deck de cama, ambos lados, baño, comedor, celda y tower donde te puedes te mira hasta na distancia del barangay de Bolong. Mientras la oficina según, hindi pa este completo donde tiene pa que hay aumentar facilidad de este base con el congresista Lilia Macrohon Nuño. Later on, we will add falta man el mga facilities. Although I am nakanatun si General Banyo that he is going to give us also all districts. Aquí na diaton syudad will be given aquel ba back-to-back vehicle. I see. We will be waiting for that. But on my own, I will try to get allocation for the purchase of speedboats. At least tres speedboat for my district para man-monitor lang el diaton isla. Ayuda grande na peace and order aquí na diaton syudad. Joe Rebollos, E105.9 News FM, Imidya mo. Report del Pueblo.